Pamiarsa, sajeroning pangupaya nambakin panglimbakang virus corona ring Bali, Pamekas Kota Denpasar sampun rajeg nglaksanayang panyemprotan desinfektan ring samian wewidangan ring Kota Denpasar. Daweg limbaknyane virus corona, pemerintah Kota Denpasar sampun nabdabin becik, malarapan nglaksanayang makudang pangupaya antuk nambakin virusne inucap sayanglala. Pamargin puniki rajeg kalaksanayang sakadi panyemprotan desinfektan ring selantang margi ring Kota Denpasar, utamanipun ring genah fasilitas umum. Panyemprotan desinfektan nyarengang paiketan saking pihak DLHK, wiadin Damkar saha taler baga desa miwah kelurahan ring Kota Denpasar. Yang sudah sering kita lakukan dan rutin kita lakukan dan sampai saat ini terus berlanjut adalah melakukan penyemprotan disinfektan. Jadi, penyemprotan disinfektan ini kita lakukan hampir setiap hari di seluruh ruas-ruas jalan kota yang ada di Kota Denpasar dengan mengerahkan seluruh armada yang kita miliki, baik dari Makasami pangupaya inucap taler kalaksanayang ring desa miwah dusun ring Kota Denpasar, sakadi ring Banjar Bantas, Desa Peguyangan Kangin. Tiosan ngicenin sosialisasi, irika taler kalaksanayang panyemprotan disinfektan miwah pamasangan baliho edukasi majeng krama irika. Dalam tujuan kami memasang spanduk di daerah, khususnya Desa Peguyangan Kangin, agar masyarakat lebih paham bahaya dari virus corona dan bagaimana memerangi atau mencegah virus corona agar tidak menyebar lebih luas lagi. Untuk memerangi COVID-19 adalah dengan cara mengedukasi kepada masyarakat dan memberikan informasi yang benar tentang bahayanya virus corona ini. Ngeninin indik disinfektan, pemerintah Kota Denpasar mastikayang sampun nyiagayang kawentenan disinfektan antuk samian wewidangan ring Kota Denpasar. Jaya Kusuma, Bali TV.